lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Step wa pyngngad ya phi waroh, tæ pdiang burom ya phi, ki press ki media, cha kani ka press release yong ka Seiñraij Jowai kamwa da tip i, i na heini ka por, por yong ka Behdieñkhlam, sdang ka Behdieñkhlam nadooh 6 tarik hadooh ka 9 tarik, man ka sngi Nohrot. I neiliang yong ka Seiñraij Jowai hi, dap i dei sñiawkmen u pynbna wa khut ya phi waroh yow ya em bynta lang phi cha kani ka lehniam yong i wa chisien chisnem. Tæ heini da em u Pa Doloi wa ki secretary wa e jingbatai bniah. Dei mynsiem wa sñiaw burom ya waroh ki nongap ki nongyoo ya kani ka jingpynbna napoh ka Seiñraij Jowai. Ka jingtoh wa ka chaniam Behdieñkhlam yong u snem 2026, kam da ong president, ko sdang nadooh ka sngi Pynsing, ko 6 tarik, ko kut ha ka sngi Muchai, ka sngi Nohrong, ko man 9 tarik. E khublei kyrpang ya waroh ki nongchong chnong, ki khon yong ka raij, ki khon yong ka ri wa ka jaitbru, kiwa na kylleiñ sodong pyrthai, kiwa yakrehlang chirup wa bei Seiñraij Jowai. Hei jingpynlai beit ya ka chaniam Behdieñkhlam ha ki snem kiwa dep, kiwa yoh i pynlai beit pynlai ryntih, leh jingyakrehlang yong ki, lane jingyakrehlang yong phi. Iwa kyrmen skhem i myntu snem leh, wa i khut lang ya phi wa wan cha ka Behdieñkhlam, ha ryngkat ka jingim mynsiem lang ya i, wow ye pynlai beit pynlai ryntih ya ka chaniam Behdieñkhlam, wa ym em i wan wan i jingwit i jingthut. Ho, em i jingkhang ya ki surok, em jingkhang ya ki yaw ki hat, em jingkhang ya kiwa boon ki thaw sngeh ka ri. Ha kini ki soo sngi kiwa sien ap i sñiaw beit em beit jingktah. Hynrei i kam ki nongpyndep niam, i ngooh ya ki blai wa lyngba ki jingpyndep niam waroh, wa ki jingym yoh lad u ya chimbynta ha ki soo sngi, wan ka bor yong u Blai u e kyrkhu ya ka jingmyntoi ka u yoh ki ha waroh ki jingemkam ka jingim yong ki, wa u yoh ki chiboon i jingmyntoi ne chiboon ki jingkyrkhu. Kawa ar kit bok ki rwiang ya waroh kiwa wan cha ka chaniam Behdieñkhlam. Kamwa wan ya sakhi, kamwa wan ki dei mynsiem iwa em ka jingsñiaw burom ya ka jingpynsñiaw yong i, u Blai u nang kyrkhu ya ki, u wan ki ha ka luti ka suk ka saiñ, kamjooh leh u liwan ki chingsem ha ka luti ka suk ka saiñ. Kamjooh leh pan ya ka jingyakrehlang chooh chooh wa ha kani ka jingpynlai beit ya ka jingchaniam Behdieñkhlam. Neibhah wa ka Behdieñkhlam hi lane ki bynta yong ka chaniam Behdieñkhlam man ki ha ki thaw paidbah. Kiwa kat yow lah kwah u ong ya ki paidbah wa u rap pynduna ya ka jingwanrah ya ki kari kawa psiah chani thaw wa em ki chaniam. Neiliang ka bei Seiñraij Jowai, kat yow wa lah leh da thooh lad ko pynbiang ka jingemkam yong phi. Tangwa i booh i ka jingyakrehlang ka yong phi, kiwa sñiaw, kiwa yoo, kiwa ap ya kani ka jingpynbna ka yong i. Iwa khadien du kwah u ong wa ha ka jinglehniam yong i, tang wan ya sakhi, dei mynsiem iwa u yoh ya ka jingkyrkhu, dei mynsiem u rah i nam i burom yong ka jaitbru, dei mynsiem iwa nga ka u Doloi kwah u pynneh ya ka won ka won ka dustur ka riti, ka niam ka rukom kawa da yoh rap pateiñ i, khnang wa ki jingkyrkhu kiwa da dep sam i kam ki nongyoh rap pateiñ, u ye u sam syndon cha ka pateiñ wa daw kha, wa i kha i, lane wa daw heh. E wa ka Behdieñkhlam yong u snem 2026, u man ka Behdieñkhlam wa e jingkyrkhu, neibynta wanrah ya ka jingsuk, neibynta u ye u beh ya ka kjut ka sam, ka chitom ka saja, neibynta u ye u pynduh ya kiwa man ka jingktah kiwa em hapyrdi jingyasñiaw phær niam, jingyasñiaw phær jaitbru, jingyasñiaw phær i ha kawang wang ka rukom im, la hei yoh hei la, hei stad hei tip, lane nongson nongkyndong. Wa kamwa pyndep niam i, wa chakri ya ki hukum yong Blai, ka wanrah ya ki jingmaya ya ka Bei Rymaw, kwah i leh waroh wa ym hoi pyntroi ka Bei Rymaw ha kini ki sngi pyndep niam yong i, wa man ka jingburom kylliang ya ki jingkyrkhu wa da yoh na ka. Khublei chibun, chi hajar. Ha kani ka por nyngkong nyngchap, e khublei ya phi ki press and print media, kiwa ya em bynta lang u ini ka sngi. Hei wa u yoh u pathai ya kani ka khubor cha waroh ki nongchong chnong hapoh kani ka ri ka maya ka yong i. Hei toh wa ka Behdieñkhlam yong kani ka snem 2026, lyngba kani ka program yong i, pynsñiaw cha phi ki paidbah waroh wa ka Seiñ Raij Jowai da lai chait chait neibynta i kam iwa pynkhreh ya ka Behdieñkhlam, iwa ya toh ya jan iwa ki department u phær u phær. Hei jooh i por leh ya ki jinglai luti yong i neibynta wow khut i ya kiwa em bynta wa i kam ki guest, ki special guest yong i hei toh wa ka Behdieñkhlam. Hei toh wa ini i khublei kyrpang ya waroh ki department kiwa em bynta wa i, hei toh wa pynphuh pynpheiñ, hei toh wa pynlai beit pynlai luti i ya ka Behdieñkhlam yong i. Tæ hei toh wa uni u snem ka Seiñ Raij Jowai da khut ko ya u Chief Minister yong ka Assam, u Himanta Biswa Sarma, neibynta u man u kam u guest yong i ha ka 9 tarik yong uni u bnai. Neibynta ka Behdieñkhlam, ko man ka sngi ko pynkut i ya ka Behdieñkhlam. Ka jingpyrkhat yong ka Seiñ Raij Jowai ha ka Executive Committee yong ka Seiñ Raij Jowai, ka jingkhut i ya u Chief Minister yong ka Assam, em i ka jingpyrkhat kawa cha jngai bha, kawa sñiawthooh bha i katkam i jingbatai yong Pa Daloi, wa kane ka chaad niam Behdieñkhlam, ka jingpyndep i ka niam Behdieñkhlam, toh u wanrah i lyngba i kñia i khriam, u wanrah i ya itæ i chait khiah, i chongsuk chongsaiñ, kamjooh leh i bit i biang ya waroh ki khon yong ka ri ka maya ka yong i, lyngba i kñia i khriam, lyngba i ngooh i dem, i pyndep i ya ka niam ka rukom. Hei jooh i por leh, hawa em an ka Behdieñkhlam, hawa khut an i ki guest, pyrkhat an iwa ka jingkhut ya u Chief Minister yong ka Assam, u wanrah ko kata ka jingyajan wa ka chnong ka thaw yong i, kamjooh leh wa ka chnong ka yong o, wa yoh tip ba i, yoh ba i katni, wa ka jingyakajia lane ka jingyakynad ha ki thaw ki khappud, ki nongchong chnong yong kani ka chnong ka maya yong i, boon sien i tkhooh ki ka jingeh. Yooluti wa i kamwa man ka Behdieñkhlam wanrah i suk i saiñ, i jooh leh khut i chief guest nabar na Assam, wow ye u pynyatoh, yow ye u wanrah kata ka chongsuk chongsaiñ lyngba ka jingyajuh yajan, lyngba ka jingwan yong ki cha kini ki thaw ka maya ka yong i. Tæ hei toh wa ka Behdieñkhlam, neiliang ka Seiñ Raij Jowai kyrpad ka ya waroh ki khon yong ka Ri Jaintia lane ki ka state i waroh kawi, khut ya phi cha ka Behdieñkhlam yong kani ka snem, wow ya emlang bynta phi wa i, wow e phi ka kti tymmun tidiang, wow e phi ka jingkyrchan, ka support ya i, neibynta wow ye u pynphet ya ki kam kiwa dang sahteiñ, kiwa ha kini ki por Behdieñkhlam nadooh ka 6 tarik hadooh ka 9 tarik, kamwa dep pynsñiaw Pa Daloi, chiboon ki jingyatukhoh i, ki jingeh kiwa wan heini heitai, nadooh ki jinglai ki kari ki motor, kamtæ ter ter. Hynrei iwa kani ka sngi u man ka ka sngi kawa suk i i, kawa ye pynbeit i kam i jam lyngba ka jingyasnoh kti lang yong phi ki paidbah ki wan na jan na jngai. Tæ ka Seiñ Raij Jowai kitbok kitrwiang ka ya waroh ki khon yong ka ri ka maya yong i, wa e wa kani ka Behdieñkhlam yong kani ka snem 2026 u wanrah ko i chait i khiah, i biang i dap, i klep i sdep ha waroh lynter ki snem, wa iwon iwon iwa mut wa mang i kam ki nongchong chnong, wow thooh i suk i saiñ, wa iwon iwon wa thmu ha jingim yong i, yow poi cha ka thong yong ka jingjop. Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh wa chad. Khublei chiboon, khublei chi hajar nguh. Phi na u Pa Daloi, wa na ki secretary hi, wa kani ka leh niam Behdieñkhlam, kani ka chaad niam Behdieñkhlam yong i. Hei toh wa ka chaad em niam Behdieñkhlam em chiboon kiwa kwah i, lada em ka jingyarap lane ka jingkyrchan yong ki, man kawa jop. Hadooh u Deputy Commissioner, wa ka office yong o, wa ka police, wa khamtam ya ka District Council, ko da e roh ya ka chuti, wa ka ha ka 8 tarik, ha ka 7 tarik, katwa u DC wan da e u ha ka 8 tarik, katwa ka state holiday ha ka 9 tarik. Tæ lyngba ka jingyakrehlang yong kini ki department kiwa heh, lane ki ka council, tæ sñiaw ya ka burom lai ka cha ki, Tæ hei toh wa kawa boon wa lang, kawa tip i ka Chad Niam Behdieñkhlam, toh ka niam yong raij, ka niam yong chnong, kawa i nga kyntu ya ki nongchong chnong yong ka Jowai hi waroh kawi, khamtam wa nadooh ka Iawmusiang, Mynthong, Chutwakhu, Khimusniang, wa i chani chapoh chnong chani, waroh ko ya krehlang ki ka mission compound, neibhah ka jingeh yong i toh hei yatoh wa ka traffic khamtam, tæ lada kini ki, lada ym em ka jingyakrehlang wa kini ki thaw ya jan yong ka Aitnar, yong man ka katwa sñiawthooh i kiwa ki guest leh boon ki, ymtoh du ki guest kiwa khut i, hynrei ki tourist kiwa wan na kylleiñ yong ka ri India kamjooh leh ki nabar, jooh wan beit ki u sakhi ya kani ka Behdieñkhlam. Tæ nga kyntu ya kini ki nongchong chnong, ni toh i burom yong ka chnong ka raij, kam ka niam yong chnong yong raij, ka burom leh lai ka lada man ka Behdieñkhlam kawa jop, man ka burom ya ka seiñ raij, ya ka raij waroh kawi, ya ka chnong Jowai waroh kawi. Bad kamtæ kyntu ya phi wow ya krehlang phi neibynta ka burom, ka pynphuh pynpheiñ ya ka niam ka rukom, ya ki warim ki wajah kiwa da e i kat kani ka phuh ka pheiñ, lyngba kani ka Chad Niam Behdieñkhlam, ka da bna i rong i thad yong ka chnong ka thaw yong i, ka lyngba ka jingyakrehlang yong phi, nang ye chooh chooh i ka pynphuh pynpheiñ, pynbna ya ka cha kylleiñ ka ri bad ka chabar yong ka ri yong i leh. Tæ dei kiti kyntien, e khublei ya phi, Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh in advance. Khublei chibun.